Sakkutuut umiarsuaat Triton aggustip naanerani Uummannaq eqqaanilu nunaqarfiit pingasut tikillugit kulturikkut pikialaartitsigaatsiarpoq. Tassami nipilersortartut erinarsortartullu nuannarineqarluartut Ole Kristiansen aammalu Nukaaka Coster-Waldau nipilersoqateqarlutik tusarnaartitsisaqattaarput. Tassa assut nuannerpoq aatsaat tassuma. Tassuma. Uummannap tulluunut tamaani taamatut takusaqarpoq. Misigisaqartalu. Umiarsuaq alutorsaatigineqarluartoq minutsini 25-ni malinnaavigissavarput, isiginnaarluarisi. Manna isigisarput qatsunganersuaq, pinngortitarlu kusanaqisoq tassaavoq nunaqarfik Ukkusissat. Ukkusissat Uummannamik 43 kilometerinik ungasissuseqarpoq. Triton una isigisarput tassaavoq sakkutuut umiarsuaat. Taannalu 53-inik inuttaqarpoq. Taannaavorlu ornillugu misigisassarsioriartorfigineqarsinnaasoq. Umiarsuup naalagaa aaqqissuussamillu isumassarsisoq nassuiaavoq ukioq kingulleq isumassarsisimalluni umiarsuup avataaniit alakkarterneqarsinnaanissaanik. Ideen, den fik jeg, da jeg lå i en lille fjord syd for Sisimiut sidste år ved Sarfannguit, hvor at vi lå stille. Umiarsuup alapernaarsuutip naalagaata eqqaavaa isumassarsiaq pinngorsimasoq siorna Sisimiut eqqaaniitilluni. Avataaniit umiarsuarmut isertunut tikilluaqqusilluarnissaq pingaartinneqarpoq. Ilami nipilersortut aammalumi umiarsuup naalagaa erinarsoqataalluni pulaartunut tikilluaqqusilluartarput. Tikilluaqqusineqareermat umiarsuaq alakkarterneqarsinnaanngorpoq. Umiarsuup qaavani atortut ilaatigut qatserutit alutorsaatigineqaqaat. Makku anersaartorlutit misilissaviuk? Nalinginnaasumik anersaartuunnassaatit. Qanippa, ajunngilaq. Sakkutuut umiarsuaani inuttaasoq Salik Enequist Nuumminngaanneersoq maannakkut Danmarkimi angerlarsimaffeqartoq marinekonstabeliusoq tassalu sakkutuut umiartortut naalagaaraattut atorfilik taanna isumaqarpoq pulaartut assut alutorsartartut. Tassa nuannaarutigalugu alutorsarsuarput taanna, ja. Malunnarpoq akuttusoorujussuarmik sakkutuut umiarsuaanni takusarsimasut. Aggustip ulluisa 25-raat Ukkusissarmiullu ikinngitsut umiarsuarmut 3 tonnimut takornariarput. Inuillu aggertut alutorsartut takuneqarsinnaapput. Ukkusissaniit inuit 74 umiarsuarmut ikaarput. Atortut maani umiarsuaq aapisulerisarnersoq ikattorujuit aallaasoq oqimaattarput atortullu uaniittut kanunit oqimaallutik takornariarusaartungaani sulerisarnersoq maani. Torragivara assorujuk taamaattoqartannginnami alutornartorujuk. Nuanneq. Ulluinnagu ataasiit tassami. Taamaaginnangajattarami takkunukaaqaimi. Nuannersorujuk pissanganarpoq aamma nipilersortunik takunissaq. Nunaqqatigiulluni massakkut misigisaqarpallaartannginnatta angalaanngikkaanni. Nuann. Takornariarluni sorpassuit takullugit. Nuannertorujuk. Maria Petersenip nipilersortussat tusarnissaat nuannerunartippai. Nuannerunat. Assorujuk assileqatigivakka nukaakkakkut. Taanna aamma qanoq qallunaatut appuerpariga. Nukaak mikisunnguusoq paarillattaarnikuugakku iliviammerlunga tuusikkunni soorlu arlaannik kinniaraangat. Ilisarivaangagooq. Hii! Nuann. Tassa assorujuk nuannerpoq aatsaat tassami. Tassami. Uummannasuulluni tamaani taamatut takusaqarpoq. Misigisaqartalu. Umiarsuup aaqqissuunneqarnerani erinarsortuusoq Nukaaka Coster-Waldau aamma aaqqissuussaq nuannarinerarpaa. Tikitat Upernaviup eqqaani nipilersortartut aamma nipilersorsimammata. Assorujorujussuaq nuannerpoq uagutsinnut ingammik immaqa uannut ila nunaqarfiaq nalunnginnakku aamma ilaanni tikinneqajuittarpoq taamannak. Tikittaqattaarlugit inuit nuannaarlutik takornariarlutik uagullu aamma appeqatigisarlugit ilaanni pisaratta assorujussuaq nuannerpoq. Tassa ujarlerama appittussanik tusarnikuunngakku aamma pukuukkut Kangersuatsiarmiut, sunaaffa Kangersuatsiarmiut tamarmik nipilersortartut erinagillutillu appipajukkami nuanneq. Taava ikaaratta aamma oqaluffimmi imaattoq. Appisimaqatigerujoorlutalu alianaarsaarujoratta nuannivippoq. Nukaaka sakkutuut umiarsuaanut ikinikuunngisaannartoq aamma alutorsaqaaq. Taavalu aamma uagutsinnut ikinikuunngisaannarama aamma umiarsuarmut uagutsinnut kalaallinut immaqa imaattarmik inga qasersoq sorsuussuaq angalaaginnartoq mikerpasittarmat ornillugu ikaarluta anginaaratsigu. Taava iluanilluta aamma alutornavikkami ila maani sulisut inuiaqqatut inooqatigiikkami nakorsaqarluni qanoq errorsisarfeqarluni sanasoqarlutillu ila taamatut. Assut alutornarpoq. Massakkullu uanga ila peroriartorfimmi eqqaaniillunga assut taanna nuannerpoq kiinna ilisarnartoq nalunngilara 12 ukioqaannarlunga 13 ukioqarlunga Uummannaq qimannikuullunga kisianni ilisarnartoqallattaaleqaaq nuanneq. Umiarsuup hangaria nipilersortunut tusarnaartitsivittut aaqqissuunneqarsimavoq. Nipilersortut appipput nuannarineqangaarlutik. Nipilersornerullu nalaani tamussiussassanik kaffimik kaaginillu aamma umiarsuaq isertunut sassaallerpoq. Nipilersortut takulaariartigit. Aqaguani tassalu ataasinngornermi aggustip 26-ani nunaqarfik Saattut umiarsuup tikippaa. Aamma tassani umiarsuaq Saattormiunut orninneqarsinnaalluni aaqqissuussaq ammarneqarpoq. Umiarsuarmi takornariagassat assigiinngitsut soorlu aquttarfik, maskiinalerisut aammalu sakkutuut aallaasaanik sakkuinillu nittarsaassipput alutorsaatigineqaqalutik. Saattormiut takornariartut naapippavut. Anniita isumaqarpoq aaqqissuussinerat taamatut torrallataasoq. Assorujuk torraavoq aaqqissuussineq. Uanga torraanngisorujuuara qanoq periarfissinneqaratta nunaqqatigiiusugut imaluunniit Uummannap sulluarmiuusugut periarfissinneqaratta alakkaarneqassasoq. Nalunngilarput siku upernaakkut siku aserortertaraat taava oqartarpugut sakkutuut angallataat tikilerpoq eqqarsarluta sakkutuuinnaat tassami taamatut soorlu ila sakkutuutut isigivavut kisiannilu takullugu allaavoq. Allarujuuvoq periarfissinneqarnerput nunaqqatigiiusugut torraasorujuuvoq. Nuannertorujuuvoq tikilluaqquneqarluni. Qanimut takullugu una Ole Kristiansen qanimut takunikuunnginnakku nukaaka qanimut takunikuuara. Tassami tikilluaqquneqarluni nuannertorujuuvoq, torrarujuuvoq, torrak taamatut iliortoq. Ivaaq nuannisarpoq sakkutuullu aallaasaat aamma misilissimalluni. Ima sniper misilippara taavalu sunaanerpoq taavalu pistol. Apulup sakkutuut umiarsuaata takornariartitsinera nuannareqaa. Umiarsuarmilu sulerinersut paasillugu iluarisimaarpaa. Nuanneq, ilaanni qaninnguulaartarput aasakkut ukiakkut kisianni akuliuttanngilaq massakkut akuliutsinneqalaartugut. Taavalu misigilaarlugu sunaanersoq umiarsuup ilua sulerinersut taava aperilaarluta ajornartorsiulerutta qanoq ikiuukkiartortarnera suminngaanniit aqunneqarnerat paasillugit taavalu aamma meeqqat nukappiaralugit takusavut misileraapput assut pisataanik, nukappiaqqanut pilerinarpasittunik, sunniuteqassaaq immaqa arlaatigut arlaatungaani. Uagummi aamma ulluinnarni ila misiginngisavut takunngisavut soorlu takullugu ilisarinerulerlugit aamma taakkualu apeqqutaat nunaqarfinnut tunngasut akilaarlutigit nunaqarfiit aamma taakku ilisarineruleraat. Ajunngeqaaq nuanni. Ila avataatungaani isiginnaannginnartutut innikuulluta. Taava qanoq piareersimatiginersut imartatsinnik paarsinissaminnut. Taava killeqarfitsinnik nakkutilliinissaminnut. Paasisaqarnerulaarnerput qaninnerulissutaarpasippoq akunnitsinni. Apulup aamma eqqaavaa sakkutuumik umiarsuarmi sulisumik ilaqutartaarsimalluni tupaallaatigeqisaminik. Suu tassa ima aanaarma sunaaffa ornitaqqiutinnguaq aamma tamaaniittoq ilassikuttoorparput nuanneq, oqaloqatigilaarparput oqaluttuarilaarlugu qanga siulianut tunngasut. Aanaviit. Aanaviit. Tassa illunnguaq aapinnga taanna aappaluttulik napavoq. Soorunami qangali inooripput qangali peerukkamik kisianni tappika. Ulloq kingulleq umiarsuaq alapernaarsuut Uummannamut tikippoq takornariartitsillunilu. Umiarsuarmut alakkaasoq Felix qalipaarujoortoq naapipparput. Takusanilu oqaluttuarai. Aallaasut takuakka. Taavalu qamaniittut aaqqartartut atortagaat. Taavalu anersaartuutit. Aallaasut LMG taavalu qanoq ateqarnerpoq aamma SMG-ngasoq. Tamussigassaaqaaluppoq. Assigiinngitsut mamarput. Kisianni suusimanerput usserlunga nalullunga mamaattoornartorsuuvoq. Umiarsuup nipilersortui aallartilluarput Ole Kristiansenip nipilersoqataasalu Mannik atoraat tusalaarniartigu. Alakkaasut ilaat Paneerarsiip aamma alutorsarpoq. Aquttarfimmukarpugut, tassani alutornarpoq aamma takuagut atortorpassuit. Taava maskiinaqarfimmiippugut aamma, qanoq oqassuunga. Assigiinngitsorpassuit. Kiassaarnerit ikuallattuulernermut atortut. Assigiinngitsorpassuupput. Qatserissutit, nipilersortoqarpoq, tikilluaqqusorujussuarput sakkutuut. Ole Kristiansenip nukaakakku ilisarnarluartorujuit appisimaarput, sakkutuut qatserisartut napparsimaveeraat takunngilara takorusutsigalugu. Atortorpassuupput. Igaffik allallu. Paneeqqap sakkutuut aammalu umiarsuaq allatut takorloorsimagaluarpaa. Takorluukannertarpara, ilumoorsaartut suliaminnut tunniusimangaarlutik. Taava kisianni iserlugu allarujuuvoq inuppalaartut tikilluaqqusisut oqaasissarpassuit. Paneeqqap umiarsuup tamanut ammatitsinera itsimi tiimut nalilissaguniuk qanormita nalilissavaa? Itsimi tiimut nalilissagukku tikilluaqqusinerat, misileraatitsinerat, assigiinngitsorpassuarnik tikilluaqqusorujussuarput. Misigisassat allarluinnaq aamma misigineqartut tassani. Ulluinnarsiutiginnginnatsigu taamatut tikittoqaraangat iserneq ajorpagut. Taava massakkut nipilersortoqarluni umiarsuaq tamaat alakkarneqarsinnaavoq aqqutissiuunneqarluta. Umiarsuup nipilersortartui aamma immikkut nipilerisoqarput. Taanna aamma naapipparput. Nukaakaminngaanniit nipilerisinnaaneralugu tamaani. Taava nipileriffigerujoortarpakka maani appikkaangata kisianni ilaanni nunami niusarpugut. Taava nunami pisariaqaraangata aamma nipilerilaartarpugut. Umiarsuup nipilersortartui Uummannamut niusinnarlutik aamma Uummannarmiunut tusarnaartitsipput atagu naggasiullugu tusalaarniartigit. Sakkutuut umiarsuullu naalagaata aaqqissuussap aappaagumut ingerlateqqissinnaanera soqutiginartoqartippaa. Taamaalioqqinnissarlu eqqarsaataasoq aamma ilisimatitsissutigalugu.